Һаумыһығыҙ! Мин бөгөн һеҙгә видеодәрес күрһәтәм. Осраҡлы бер мәҡәләне алып, Викидаталағы меткаһын башҡорт теленә яҙыу тураһында. Осраҡлы Басарянды эшләнем. Мәжитов Хөсәйен Йәләл улын. Вики данныйына күсәбеҙ. Бына ошонда башҡортсаһын яҙырға кәрәк. Мәжитов Хөсәйен Йәләл улы тип күсереп алабыҙ. Үҙгәртергә. Мәжитов Хөсәйен Йәләл улы. Хөсәйен Мәжитов та тип әйтәләр. Хөсәйен Йәләл улы Мәжитов та тип осрай. Мәжитов та тип осрай. Һәм кем ул? Һәм кем ул? Күсеп башҡорт йырсыһы баритон. Шуны күсереп алабыҙ ҙа кире барып тасвирламаһына яҙып ҡуябыҙ. Иғтибар итегеҙ, менә тасвирламаһы мында башҡортса сыҡты хәҙер, мында тасвирламаһы һәм нисек ниндәй осраҡта яҙылыуы мөмкин, эҙләүе мөмкин тураһында ла яҙылды. Булды, рәхмәт.